Kiilaa ye a banke le, sallallahu alayhi wa sallam. A ko fo duŋ ali maŋ lafi ŋa ali kibaari feŋ na meŋ ate le fisiyaata suŋo darajoo ti aniŋ saloo niŋ sadaaboo? Ali maŋ lafi ŋa ali kibaari feŋ na meŋ fisiyaata ɲiŋ kuu saboolu bee la? Suŋo, saloo, sadaaboo. I ko a ye ko n lafita a la kay. A ko i ye ko wo lem baadiŋyaa dadaa. Baadiŋyaa tiɲaata moo niŋ moo teema, i ye wuli, i ye i la samatoo duŋ, i ye suutoo taamoo ke, i ye tilibula taamoo ke, ɲiŋ kamma baadiŋyaa si coke kotenke, i ye ɲoo maakoyi, i ye baluu kayira kono, ŋaniyolu ye ɲiiɲaa, kuu lem, Kiilaa ko ate le fisiyaata suŋo ti, ate le fisiyaata saloo ti, ate le fisiyaata jakaboo ti. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, a ko, baadiŋyaa la tiɲaa, wo mu kasaaroo le ti, meŋ ka diinoo kasaara. Ate ka diinoo seneyandi le dinkiraa to, a te tara la jee kotenke. A ye a banke le hadiisoo kono meŋ At-Tirmidhi wo le ye a fiilaa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هو الحالقة، لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين. N maŋ a fo ko a ka kunsiɲoo lii de, aniŋ a ka diinoo le lii dinkiraa to, a te tara la jee kotenke. Saatee wo saatee, kooridaa wo kooridaa, i ye a je sondomoolu be jamfariŋ ɲoo la, baaroolu wo ɲaama, i la ŋaniyoolu be findiŋ, i maŋ ɲoo ŋaniya kayira la, i te kayiroo baara la ɲoo ye, i be ɲoo kajafi la, i be ɲoo la kuwolu tiɲaa la. Moo ye feere wo feere wulindi jee meŋ kayira feeroo lem, moo dantaŋ ye wuli ye a tiɲaa, ye a kasaara. Saatee wo saatee be wo ɲaama, niŋ i ye a noo nuŋ i ye i faŋ dahandi suŋo niŋ saloo niŋ jakaboo la. Kaatu diinoo te jee kotenke de. Kiilaa le ye a banke, sallallahu alayhi wa sallam. A ko huwa al-haliqa. A ka diinoo seneyandi wo dinkiraa to. Baadiŋyaa topatooroo farloo lem. Ŋa a miira niŋ Ala ye n so kayira la, bundaa be a naati la ɲaato. Baadiŋyaa niŋ a kuntuta, wo mu masiiboo le ti duniyaa niŋ laakira. A ka a tinna le wo baadiŋolu wolu te barakoo soto la noo kotenke. I diŋolu nte, i la futuumusoolu, i la naafuloolu, i la mecoolu, Ala te soŋ na kotenke ka kayiroo dundi jee. Mansa Tallaa te soŋ na kotenke ka barakoo niŋ yiriwaa dundi jee. A buka soŋ a la. I ye saatee wo saatee je, walla kooridaa, walla kaabiiloo, i ye ɲaatotaa soto, meŋ maŋ dandulaa soto, korosiroo ke doroŋ kambeŋo be jee le. Ŋaniyolu bi fanaŋ be ɲiiɲaariŋ. Hakilitoo baa lem. Kiilaa ko huwa al-haliqa. A ka diinoo niŋ kayiroo le bee lii dinkiraa to ka a bee bondi jee. Feŋ ne te keeriŋ na meŋ ka sayitaanoo kontaanindi meŋ ye wo sii. Misilimoo ye sori, a niŋ a ɲoŋ misilimoo ye beŋ kooridaa kono, i maŋ ɲoo kontoŋ, i maŋ ɲoo ŋaniya kayira la. Misilimoo ye sori, a niŋ a ɲoŋ misilimoo ye beŋ saatee kono, i maŋ ɲoo kontoŋ, i maŋ ɲoo ŋaniya kayira la. Fo sonkoo niŋ kooma kumaroo niŋ ka ɲoo la kuwolu tiɲaa. N ko, Ibiliis la'natullahi alayhi, a niŋ a la maakoyirilaalu, feŋ buka i kontaanindi meŋ ye wo sii. Kanaa sirikayaa, sirikayaa koolaa. Baara jawoo te keeriŋ meŋ ka Ibiliisa kontaanindi, a niŋ a la maakoyirilaalu sayitaanoolu, meŋ ye wo sii de. Sayitaanoo, a si kori noo misilimoo la, a te a yaamari la noo a ye jalaŋo batu kotenke. Waati doo bi jee sayitaanoo ka kori wo la le burayi. A te misilimoo yelemandi la noo kotenke a ye ke jalaŋ batulaa ti. Bari i si a je nak a ye naa niŋ palanteeroo la. Wo mu bundaa le ti. Bari i si a je sayitaanoo ye naa duŋ niŋ palanteeroo la. A si i sondomoo mamandi, ka siloo yitandi i la miŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ naa muruŋ doroŋ, i be labaŋ na i ye halaki. A si i jamfandi i niŋ i maariyo teema. A si i jamfandi i niŋ i maariyo joŋolu fanaŋ teema. Fo labaŋo i te i la hakoo loŋ na, Ite i la hakoo loŋ na, i ɲanta meŋ topatoo la i niŋ i maariwo la, i ɲanta meŋ topatoo la i niŋ hadamadiŋolu teema. Labaŋo faŋ, jalambatulaa si fisiyaa wo misilimoo. Wo ka ke le. Misilime doolu bi jee, Ala maŋ n bee tanka la, n kana tara wo misilimoolu kono. Bari misilime doolu bi jee, jalambatulaa le fisiyaata wolu ma. Niŋ i si i peesa daajikoo la karoo la. N ka daajikoo le fo. Wo le ye a tinna safeerilaa ko, i si a je sayitaanoo si naa naŋ ka feeroolu bee landi ɲiŋ kamma ka jawuyaa dimbaa mala sondomoolu kono. Niŋ ɲoo jawuyaa dimbaa malata misilimoolu sondomoolu kono, buŋo kono, koridaa kono, saatee kono, bankoo kaŋ, i si a je Ibilisa ye taa loo jee naŋ. A si a faŋ ke ko a be senemaa juubee la, a be jelewoo la doroŋ kontaanoo kamma. Kaatu hadamadiŋo ye buuɲaa meŋ soto Mansa Tallaa maafaŋo la, a ye kayiroo meŋ je ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye mansayaa meŋ soto ɲiŋ duniyaa kono, a ye taraŋo meŋ je, Ibilisa lafita a la nuŋ baake. Kabiriŋ a foota a la nak, saayiŋ masiiba wo masiiba n teema, Ibilisa pareeta a la de. Wo masiiboo nak, n bee si ɲoo maakoyi, ŋa Ala daani, fo Ala si n bee maakoyi konnanteeyaa meŋ be keriŋ misilimoolu teema, siiɲoolu teema, baadiŋolu teema, fo Ala si a talaa hani a maŋ baŋ noo. Kaatu a te ke kunuŋ ne tiɲaa, aniŋ bii, aniŋ sooma. A te ke kuu jamaa le tiɲaa de. Konnanteeyaa meŋ a maarii maŋ feŋ juubee jee, fo a sondomoo be tikariŋ, a be muurariŋ, a be findiŋ, kuu wo kuu a hakkiloo ye a maa, a ye wo taamandi, n ko a ye bii tiɲaa ɲaamiŋ, a ka sooma tiɲaa wo ɲaama. Lonnaalu ye a safee le. Wo kamma la, n bee si Ala daani, a si n jamfandi wo daajikoo la. Kiilaa ye a bankee sallallahu alayhi wa sallam, a ko, إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكنه لم ييأس من التحريش بينهم. A ko Jaziratul Arab, wo lem Arabu duu foloo, janniŋ Araboolu ka janjaŋ Maka bankoo. I ka a too la Jaziratul Arab. Kiilaa ko ɲiŋ bankoo de, sallaalu mennu bi jaŋ, sayitaanoo jikilateyita ko a te ali yelemandi la noo kotenke ali ye ke jalambatulaa ti. Bari a maŋ jikilatey de, ka ali dundi ɲoo kono, ali ye ɲoo faa, ali ye ɲoo koŋ, ali ye ɲoo kuwolu tiɲaa. Wo de sayitaanoo maŋ jikilatey wo la de. A be a kata kaŋ baake, fo ali ye tara wo ɲaama doroŋ. ولكنه لم ييأس من التحريش بينهم. Parce que kabakuu baa ti, i niŋ misilimoo ka tara saloo la misiri kiliŋ kono. Ali ka tara looriŋ safu kiliŋ kono. Alimaamu kiliŋ ka ali salindi. Ali ka ali ɲaalu tiliŋ saliɲaa tiliŋ dulaa kiliŋ na. Suratul Fatiha kiliŋ ne ka karaŋ, ali ka a moyi. Niŋ alimaamoo jimita, ali bee ye jimi. Niŋ a wulita, ali bee ye wuli. Niŋ a ye sujuudoo ke, ali bee si sujuudoo ke. Niŋ a ye salaamuroo ke, ali bee ko assalamu alaykum. Wo koolaa niŋ ali janjanta doroŋ, moo wo moo, masiiba wo masiiba, i mooɲoo ye a je. A ye a loŋ wo, a maŋ a loŋ, ite le ye wo dabari. Wo mu kabakuyaa le ti. Masiiba wo masiiba ye a je a la duniyaa baluwo kono, fo naafulu tiɲaa lem, fo a la musoo lem meŋ ye a loŋ ko a maŋ paree ka futuu a ye kotenke, fo a dinkee meŋ balanta a ye, fo a la mararoo meŋ ye a loŋ ko a pareeta ka tiɲaa, yaara faŋo bee, i ɲiŋ baadiŋo meŋ i niŋ a ka sali dulaa kiliŋ, ite lem. Kabakuwo lem. Kiilaa ko, إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكنه لم ييأس من التحريش بينهم. Feŋ maŋ wo saabu nak, fo kooroo niŋ masiiboo, konnanteeyaa, ɲoo haasidiyaa, niŋ a sabatita sondomoolu kono doroŋ, i ɲoo kanoo ka jamfa le, a si jamfa ɲoo la, ko saŋo niŋ bankoo jamfata ɲoo la ɲaamiŋ. I si a je niŋ a tara nuŋ a be kaboo le kono, wo kaboo ka teyi le. Hadamadiŋolu bee si naa yelema, i sondomoolu ye tara jaariŋ, i sondomoolu ye tara balandiŋ. Niŋ i ye tooɲaa je, i te soŋ na a la. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu wo tooɲaa kaari le ye a fo. I si a je nak, Mansa Tallaa ye n yaamari ko, ŋa baadiŋyaa meŋ coki, moolu bee si ke a kuntu.